ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯃꯉꯥꯡꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯃꯧ ꯑꯍꯨꯝ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯃ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯆꯦꯡ ꯃꯩꯇꯩ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯇꯃꯥꯟ ꯀꯧꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯉꯥꯛꯇ ꯃꯔꯤꯅꯤ꯫ इसिल इनाव नुपा ngakto oibana aigi imaga ipagase nupibu yamna pamje yamna luna tawje aduna mamau singbu apokpa masada masadawna yamna luna nushina tawje aduga mau singna su aigi imaga ipagase yamna nusise yamna suningje adu aidi nupi thijadriko aina mau sing hairibada aigi iyamba ahumgine aidi ichil inaw marigi manungda aina iton tonba oibana nupi thijadri haidare nupi budi thibadi yamna pamjaraba aduda nupi phangdabagi wani khangde aina nupi thiba su yamna pamliba sisu karigino haiba tabubudi aigi yamba itai mohoina yam nungsinaba aigi ima paba abokna yamna luna hehek tawbase uraga ayamna kalai haidare aduga wa amana aigi aboki maramda aidi haiba kawbu kawi aigi abok yamna sunungsiba yamna singba masing su phattabi ama leiri abok leibagi ekhoise ngasi fawba awaba mata tadana leiribane ado ngai base wai ko ngasi se aigi marup chawpoki nupi unaba lakminabane mama nabi khara yaurok labadi khara su wakhal nungai dawa waba su fadawbane adubu yaurok tabagini ai isa ithanta ahangwa malangsida wari sajarise aigi marup chawpokse magi nushina jaba nupiga unabadi loirabajani he adu karigino aigi marup chawpok singa sidi harauba sakfam amata udeda soidana magi nupiduga khatnaramani khange chawpokna marup toma lao yum dhalasi hoi adu nangi bembem dudi kaida le hawrage aigi kanagi bembem no ma aigi bembem nate madi mawa ahumari gi bembem oilerme lo khathana jalasi ai masigi nupi siga loinarabane maga iga amu hana unaroidabani marup asengbagiro marup chawpo nangna dumaina haidubo asengbagi natrabadi nangbo igi bembem nena oina leyo haibro is nangi wata sidi lao chalase adu karigino nanga bembem ga saunaridubo ngahan khaidi saunada daine ngahan khaidi marup magi eron nupa ahum lei haiba aina khangdaba ngasidi khanglabanina sauningdana kaina thokpanida adudi mana koiram liba nupa se marup ka tharaga marini ne marup hojikani nupi sidi thajaba yaba thamoi seng wa tek leite adudi marup chawpo nang bemem ga mu hana hanjina rego karigi hanjina doiba ma gumbi nupa ahum mari koibi mathamoi seng dabi nupi duba hoine ado mangon dadi nang ama kaina bada karimata khalamoi nupa ahum leiribanina wa deshinang ne मीना हाइनबदा नुसिनब काइनबसी यामना वाइ हाइने आइबदी खंगदे नुपी फंगदबनिना अदो मरुप नुपी थिनिंगलगा नुपी फंगदबगी अवाब खुवा सिदि मरुप नदी अमुक खंगलरोहे खुवा अमने निंगथम थादा इसिंग अइंगमने इरुजब फावब हुमांग सौबगा यावब जानि नुपी थिब खंगलरोइद्रा न खनबदा असेंबर मरुप नंग हाइसे अदो मरुप अइसु बेमेम काइनरे हाइबगी अवाबदी लैते हे अइसु अखोइ खुंदगी थारोगा थंबागा कोइदुदी होइने नंगसु ओक्तोब नुपानिको अदुदी बेम्बेम दसु नंग साफुम थोक्तिने हा मरुप नंगी हौसिकी वाददा ओक्तब हाइबो वाहिदु पगलुक्त्रदी खरा फदोबने अदो मरुप तोमा नंग बेम्बेम दो नंग ओइना कोइरगेरा नंगी नुपी फंगोसु नते मरुप चापो चतना चना खोंगचेफसिना कावरकनिगो अइबु नुपी फंगद्रि काइना मी उसितबदि तौरकनो हे फगी तौबनी हे नंग सावनगी बजिना सुम बेमेंगी मसक्तु पामुदना सुम हाइबे वानिदा अदो तोमान आइदि नुपी से नोइ इतैमा अहुम दुमुक फबि मौदे अखोइ सोमाइ कैदा लेयंगदोबो मानदे अदुना आइसु नोइ इतैमा होइदौना फबि नुपी ओइना लौनिगे हौजे कोइबा नुपी सिंगसिदि खतपगी कोइबिबे वाने लौरम दाइदि अफबि नुपी इथक इरांग याउदबि युम कोइबा हाइगदबि नुपी से हेक्ता पामलै हाइतारे आई तैमा अहुम दुमुक फबि नुपीदी
nang na ka di handang mapok sida di fangaroy maram di nang ni hena khanglamni nang kayam okte haiba yare he taning re kitang towoga i okti na ado marup nang di karam nupi pamge ai di nupi bo di yare marup tabu sor nam TV sagang manam nambi tadi supam pam dra hai tare nang ni ngang basi deba Taman ga zawpoka amuk sauna amuk nok mina tawduna yumda halaklami Tamana yum yorakpaga ngasi sumatay maahumduna Taman gi mafi marol amotpa loina sudok piduna kagado phajana sidok taithokduna thambirami aduna Tamana matay maahumbu yamna ningjarami Asamna tha kharagi matung nong mayuk amada Tamana jingda san punba lakpada masak matau phajabi matik mayai chenbi nupi ama chingya duda kaptuna leiramba thengnarami nupi duna kapaga leiramba da ubada Tamana magi san adu chingya duda sasat punsilamlaga nupi adugi manakta changlaklami aduba nupi ado mayum ahum lakpa labi mawa mapurai basu kuina amata punsidabi yamna tamthibi nupi amani aduga nupa mayumdagi sanaga senga huran duna chen khibi nupi ni Taman mado khangjadabanina nupi dugi manakta changlaklaga ming su khangjade isan haigadra ayuki matam sida chingya sidabu nathanta kaptuna leiribasibu nangbu kanano kaideino ekhoi khungi misu mande karigino mana ingoda sukmuna mitka kuptaba makhai yang leisina mapun sida masak phajaba nupa amukta udriba jala ado masu yamna phajaina ai aada uriba khulsidagine karimata pakhatpigano aina pangbanga bamateng oirabadi pangjage sombu kanano kadaidagino amukta haibiyune korino mana pangwa jalo aingonda yenglaga dum leirine mapi sudadi kapinina maura leisabira su khangde ado mai mitiyengsi kari tawre habano aigi thamoi khushon siga bere petharak tawrene aigi thamoi se masigi nupa sa panglamga doba male angang su khara oiriba male adudi aibu masi hekta pharaga leisilasirane adu oirabadi ai ipam dasu nupa mayum dasu hanjindaba yare ibung aigi ming phumsa nabi leirang kauje ado mayamna phumsa nabi haina adum kaubi phumsa nabi leirang haiba yai kaubi yai sak adum chane haiba adude iso phumsa nabi haina kaurge ko adu nang bukai deno sida kamaina kapaga lemino aigi ne haibada malem sida kanamata leijadre aduna ise nongmagi afanga thiraga jajabani adabu ngarangdi piruk kengoi hekena yumdagi thaulaklaga lambi lamhangnabadagi ai mafam asida yaurakpani ibung ai hauji karaida chatoino kadaida leidoino haibasu khangdre ibung magi ibung mana ke tharaga kaurakpasidi thamoi mahilangi he pomsanabe nangi khuldo kari khunno aingonda hairaudana ayum phawa thinbige ibung ai hilam hairaga karibu kanaga dauribano ai yumi kholdi mina loina laukre adugi ni aina lambi lam hangnana leiribasi masida amu phattaba nupa singna aibu pharaga laudaugi koitan tanaribani ha phattaba nupa haiba ado aidi yam phaiko thajadraga aikhoi mada hang pomsanabe nangi yumi kholdo mina karigi laurino aduga nangi ima ipa sagai na taidi amta leitrobo ai mau nate he ai di lei sabine ai gi ima do laina la yong khangdaba amana yam kanna naba amadagi ai gi ipa na ima la yeng na ba haiduna mingondagi sen mayam ama pusiluba aduga pa basu ima gi laina du naraktuna ima ga pa ba do punna simina khraba adugi pa bana selauruba mi singduna aigi yumi kholdo laukibagi wari ni ibung aina liriba oidaba wari sa masigi nupa sibu thajaraba jalane unglaga leikrisiba nangi wari da yamna nungsiba wari oi mi singse ai dawna afaba mi ama thek leitida ko adudi pomsanabe nang hauji kari khale kari bu khandoino
thawai thakhiba natana natalai atopa phambai amata leitri ibung aibu pomsa na bisi yumda pusin khrasirane ima ga pabaga da phasana haiga loire adui mathak to pomsa na biga aiga itha thajadana thengnari sa kara khangni laina igi damakta pomsa na bisi lawro na pibirabra haibasu ibung noi saise turel asaubaga leitro lei chahi khudingi mi lawa turel ama ado karigino hanglide nangbo ising khorangbro khorang deda chong tharaga thawai se tharage tawbuni ibung kana leijadraba phattaba mi maraksida aine hingduna karibu kana doino ibung aine kapsanari sina pi sukta hekta de he ibung nang aina pi ta dana kapasida aibu thajadraba aina ngasi pi taraktrise pi loikhi bagine ngarang dagini aina kaplibasi ibung ha pi loikraba ngarang dagi kappo oiba tarabadi nangi pi do ngasaina loramani da mikup khairagi matung dadi pomsana bigi oida padaba toksinaba langduda toman mungsum hek sumduna thukirami aduna tomana pomsana bibu magi punsigi oina lausin birage haina khalami adubu tomana hauzik kiriba haibabu magi mabok haini hairoi ngangni ngangloi khangdabi mabok tubuni aduna toman bikup khara ungduna leirami ibung ai setlage aigi maramdage ibung so awafam da soidana taragani ibung ai setlage ko hausiki matamda afaba mi bu kana leibage khara phai khanba mi sina nupa hekta thoklamdaba ibung ai setle ko kaino ne sukam ka khamakti hoida thoba mai laksharsane lain aigi damak lawjaron tharabi asak mato phajabi yamna sunungsibi mabu kari yamu chalan kiduno pomsanabi ngaikho nangi phibam duda nang karai dang chakadori bano matam naga phatabane mi naga phatabane lao aikhoi de chalase ibung hoida aibu chalase haiba ado ibungi wada tabada maraibak thirabi na chal aigi thamoisa yamna di harawi aduga amuk su pakhale ibungi yumgi mina aibu pu pangsudabi mayum inkho su leijadabi ni haina amuk tan thorakadra haina aduga ibungi khulle kaigi mina kari haina ngangna khini haina su nang madugi damakta kari mata khangano aduga ne aigi ipa ima iyamba itei mohoido bukchel chawba yamna phaba mi ngaktane hoi aigi aboktabu ngangni ngangro haiba khardi khangde ahal orakpagini ko haise ado nang kari mata pakhakano aina phana ba loina singe lao chalase pomsanabi ahoi ibung ayoi ma sire ayoyo kaidore pomsanabi khong leithie khrini ibung ayo yamna ai ibung ayoyo ibung nang chalo ai tamna inarake nangi khutupiro ai samge aduga khongda tamna thangba ngamriyo aina tawsinaba sida ma thajari maline pangida ko nangse masi nupiga hana amata phanglamui aduna ni mana ai khadraki langda pumte te tha khai panglisi ayo hoi ma tugi tawi ado ibung ai ibungi khudangda adum pairaga laklage ko ado mina kari amo haina khini ibung kari bo haina nege taman se san bunba chakraga masak matau yam phajabi leisabi ama puraga laena maina haina jasani ai di maunate leisabi ni hoi ibung adu maina bo haina birabadi phani ado ibung ai se bukchil chawba ibunga thengnaramdrabadi ai ngasi sirabani ko yarida ka hinam khanjilurano hojikti haukraba awaba nungaitaba pumba kaukthoklaga nungaiba punsi ama hingnaba honaminagadabani ne ahoi ibung adu maina oina ai khalage ai sedaudi fazani yabajane imanaba singna nupi ama phangnaba honabada tha ama chahi ama ni loina changne adu su yaraktaba phangdaba su yawribane adu boigidi ayu amada phange adune adu su masak mato fajabi leisabi ama
Panghada harawi da ingasidi. Asumna tomana pomsanabibu yumda puraktuna mama mapa matai mama yamba amadi mabokta pomsanabigi maramda wari liduna tamlami aduga pomsanabibu yumgi mau oina lawshinbinaba hairami tomangi thajadaba mataududa yumgi mi loina angakpa amadi oirami adubu pomsanabigi sasinaba nungsiba wariduda tomangi mamaga mapagana pomsanabibu yamna nungsibirami aduga tomanga luhongbirage haina suleplami masida tomangi maboknadi pomsanabigi wari asi achumbara hana thidoktuna kona luhongnaba hairami adubu maboki wa adu thausadana tomanga pomsanabiga nonganbaga khawyai tawduna nupa mayumda adum luhongthoklami tha ani ahumukti pomsanabi thabak yamna phabi maram mokbi mikau lakau phajabi mau ama haibado oirami aduna tomangi mamaga mapagana mau ahumda nungsibiba adumna luna tawbiba adumak pomsanabidasu tawbirami tomansu hojikti pomsanabida pumlupluptuna pomsanabina haiba khuding hoi haina mang tharami aduna nongmadi pomsanabina maga tharaga aini yum palaise nupa mari di sureko adubu aina leiru leiruba nupa singse koinadi amata punsideko masinaniko aibu khangba mina aisi mau hingchabi ne hainaribase aduga karigumba aise yumsigi mina aigi asengba wari se khanglaklabadi kamdoba khangloida aina nupa mayumdagi sen huralaga chela ibase phanadi lape aduga aigi mingsu asengba moina khangbasu nate amabu oire taman simadi sihan ningkhidada atai bulairida magi mapokse ai koi sen senaraga leirise masibu kamaina tawdoino koidore pomsanabi nang na handak noni se ahing hogatuna ungduna dum leiribade hoi ma khangiye karigi khangino nang sa nungai tabra pomsanabi khangde daibu isa nungai rira nungai tira ado ibung ai ihum se thadoklaga tamine chakra sirana amu khale aduna tumbasu yade kapsi amna kapninge ibung kaina nangangi budubo nang agi nakta leibase yamna nungai trababa karigi nungai tane ibungi manakta leiba phangjababa aduda karina pomsanabe aigi asengba wase taraga nangna aibu soidana sauningani aibu phugi hairakani yum sidagi chatkhro haina tansu tanthorakani karigi saudoino karigi tanthokadoino se kaino nang hainingi do hairose ibung ibani tonga na zarasi imaga pabaga budi ekhoiga jaminasi ha adudi kaigino ekhoi punna jamina basi nang kedore haino ibung di phabanina karimata khanglamloi uramoi aingonda ima pabana luna khara tawbasida isi ahumna aingonda tumin khanaba horibase maya mamangdabu phajanabagi wane noi kana amata leitrabadi aisa mama mapa leitabi mayu makaisu leijadabi lairabi minainina he hairibani aingonda aduga aboksu aibu koisen senaduna aibu tanthongnaba kanna hotnaribani masi aina ibungdang hana haiba yarabani adubu ibungi pukjel chawba mabuk phabana tawaduna thawai amuk nungai khiroi haiduna aina hing tumdana kapaga khangbagi wani aduga ibung itayai se ingonda miling amasu hek tawi magi nupi masak thibai ra khangde aina hoji haiba wasingsa kana matada haiganu ko ibung ai migi mamangda khana chaina batawa se ipam deba karigumba khanarabasu aigi misang leiroi aidi lairabi aigi ni haibada kana mata leijadabanina ado ibung imaga pabagadi yamna phai aidi ima pabase aigi he apukpa ima pabane haina thamoi da laigumna lacharibani thajadraga aigi thamoi segairaga yengera yari pomsanabi ai I ubayade ado nang na haibu wasing sibu achumbani ko nang ai bu yamna thajadabro ibung ai na masi thokani se ngahana khangkrabani ai yamna sininge da ko
Hoi ma. Ho paba. Nasabu loksin biro lao. Pomsan na bigi oida padaba khadrak aduda. Toman ngasi su amuk pungpang pangthakirami. Aduga matay ma ahumga maboka. Mayamba singada yamna su saurami. Aduna nongan baga tomana. Mamaga mapagada tongana chana bagi wa hudoklami. Tomangi wadu tabada. Ngasi su mamaga mapagado pungangaklami. Aduga mamaga mapaga na tomanbu tongana chabi yaroi haina thimlami. Phana themduna su tomana yadabadagi. Mabok matay mamayamba hoidu changlaklammi. Mabokna. Aina masi thokani haibase. Masigi mathong maram khangdabi nupi se. Yumsida hek lakpaga khangkhrabani. Abo, wa ngangbada kitang khantharaga ngangbiyu ko. Natrabadi abok nang. Mayamba ahanna. Toman. Abokta thaksi khasi yaudaba tawano. Mayamba yaimana. Karigina khoi toman se ngahan khai iman mangdrisibo. Aduga imaga pabada karigi tongana chageni saulang libano. Ngasi fawbada ekhoi punna harau nungsinana leminari. Chaminari. Kanamata tongana chabagi wasu hodoknade. Khasu khanade. Aduga nangna ngasi ima pabada tongana charasena isaulang libadubu karigino. Tasao, tayai. Maram leidana hairaglibane egise. Aduga tongana sanabasibo ekhoi na hanbasu nate. Mipung khudingmak tongana loina chanaribane. Mabokna. Oh tongana chagesu natuga naga chakhro. Ekhoi di punna adum chahaukhini. Nupi ne nama thong maram su khangdabi. Tausinnaba haibi hingchabi ama hek lausilaklerega. Imung se thugaina bo honaraklibani ne. Haujikido kari haibabo. Nate abokna pomsana bida su yamni yengsilisibu karigino. Mana abokta kari akaiba nungaitaba thabak tawkhrage. Aduga ne abo. Nangna pomsana bida yamna yengsinganugo. Hayeng sibada kapsa saroi. Kapira kanu. Mamana, Toman. Karino nang nabokta hariba wado. Aduga ima sungai hakta tumina amukta lebiko. Toman, ima wa haige. Nang na tongana saning libasibu. Ima upomsa nabina haibadagi hairibra. Natraga kari maram leibagino. Laikai asida, ekhoi imungse. Mini yamna kalakpa nungsibiba oiduna laklibani. Aduga ekhoigi imungse. Kairaga harauzage na ngaibasu yauribani. Masida nang ngasi tawribase karino. Toman, ima di nangi wase kaya yaningdeko. Ima, nasagise imung thugaige. Aikhoi nungsinaroi siena haiba natene ima. Magi tongana chanarabasu nungsinana hanagumna adum leiba yaine. Masi aikhoi khakta nate. Laikai sida leiba imung khudingmak tongana loina chanaribani ne ima. Mapana. Aigi sa tomba simadi tin changlam labuko. Toman. Imong nupido amuk takuk thoro. Ipaga wari sanake. Baba, maadi masangam dadana hifalambani. Kariya, imobu masangam de haiba. Hoi ma, chaiwala ma pharagle. Mana ahing tumdabi kapaga dum laise. Ima, pomsana bigi matause ai yengba ngamtre. Mabokna. Tongana chaning bagi, imung thugaina bagi. Khadrak tawri oiramni. Adu su nungthil tab taba makai tumthoklaga. Abo, nang sikhroe. Nang am phataba abongni. Masi pumba abongna phatabadagi tasau tayagi miyeng sumdabadagi thoroliba ngaktani. Tomangi waduda mayamba su mabok su sawraktuna phagi dagi khanaraklami. Toman su matu kannaba matugi apamba phangnaba hotnabada mayamba mabok mama mapaga su khanarami. Mau ahum dadi khanadanaba ipapa khana khamtoknaba hotnajarami. Aduga pomsanabidi magi kadagi tholaktabida adum leirami. Mikup kharagi matungdadi Tomana mana chumnaba magi nupi lande phai haina hainaba hotnabada sumang thoktuna urau tharau lauduna khanabadagi laikai mi pumba sambalda kaba yaw yanba yaw konthongda tongba yaw sembrang tongba gumna pungyom yongkhai Tomangi imung khanaba adu yengnarami. Oiriba phibamdada Tomangi mayamba ahumduna migi mamangda ikai manduna Tomanbu phurami. Aduna namisidagi Tomangi mamaga mapagana laikai mamangda ikai baga mabukning nungsiman khibagana masanupa marido
tongana loina pijakhirami aduga maboka mamaga mapagana tongana leikhirami oirakliba phibam masida imungi mipum khudingma chau thau yadana kapnarami adubu tomandi kapninglabasu pomsa nabina themduna sumduna thamkhibadagi kapagi mahutta yamna haraurami chayol amagi matungdadi tongan chanarabasu tomangi matai mamayambasingdu mama mapa mabokhoiga hanagumna yamna nungsinana leiminarami adubu tomangi matai manaudi mama mapa hoina hanagumna leiminana hotnarabasu pomsa nabigi phattaba langda toman thukhibana toman hausi phattaba mi ama haibadu oirami aduna tha amagi matungdadi tomana tumin chak thongba kon phengba phi suba tawrami mapan thongdana pomsa nabina malhalabasu nongmadi mabongna kaithel satpada arapadagi lakpa hanupa ani amaga thengnarami ahal ani ado atai kana sunate pomsa nabigi khundagi oirami nupa amana wakrida lam lapna lakpaside thabak su oidaba matam sumangba haksang suwaba yumda yawbadadi mamsu mamlani nupa amana amu masigi thabaksa tawiyaba thabak nate maru matu manaw togumse haksang wabasidi potharaga bu phani sen mangbaga khoidau sawningbaga sidi pothar su pak phagadaba nate mani maru ado kaithel sidang hak potharaga amu hanaba tawasi tomangi mabokna ibungo noi ani bu kadai dagi nonya aikhoi swai dagi sumande yangwana su uye ima aikhoi ani de arapa khul yampal hairiba khul adu daini thabak amagi ngarang dagi kangla tamna lakpani thabak su oidaba dagi yumda amu halakpada wamandana mafam sidang hak potharam libani ma noi ani se khongna ni adudia wabana boloiram lani nya adu noi ani bu yum hanbadi thenglani nya hoyebo yum yobada pumamam lani hoinya sa kaina noi ani amuk chabi khidana ba natraga noi ani bo ima gida ngasi ahing sima potharaga hayeng ayuk nganna yumda halodana ima se othokna puksel chawkhreda nakal de hanubi amana ibunga ima do yamna phabani ma da nate moi imungi mi loina phabani laikai sida moi gi imung muk phaba nungsinaba leitabani ado handaki khulakpi haigadra madugi maudu khaktani khara pharak tari ba haibabu tamangi mabokna ma khaktani khara pharak tari base asengba sumba su amata haide mana ne isu atombado pungsum hek sumbe khidana isu su loire koine ga punsida bo mande isu atombado aduna isu di kandaba yade nupa ani duna ima ani gi wasibu karino aikhweni di papu tajare thawbagi maboktuna nupa ani aduda pomsa nabigi wari pumbali rami wari singdo taraga nupa ani do ingangakre nupa amana ima gi wari sidi aikhoi khulgi mawa ahum chathokhibi miyamna hingchabi haraga khangnabi yaitambi duga onthokna manakreda karino ne ibungo mawa ahum sabi hingchabi yaitambi haibadia hanubi amana amu kaino aikhoi gi leipak da so hingchabi ga amuk leirabrane ha leirabadi ai posai se yomsilaga yumda halaurage ima hingchabi haibadi sum kaubani da hingchabi nate hauji yaitambi haiba nupi sa mawa ahum lak nairaba nupi ne mana hek leiruba nupa sa kuina punsidaba hekta siba haidare phatso yamna phatabini mana leiruba yumsa kangkhong hekta jaiba jane nungsinana leiminaramba yum dugi machil manao mama mapa sagai na taisa haujiki nupi hingchabi duna uti otkumna ot khairaga hekta thugai biramba jane aduga mapurebasu pungsum sumhalaga hekta siba jane masaksu laigi maida haigadra hingchabi maida haigadra amadi manba jane mana ngangbo waso hekta chumboi de khangani matik mayai lebi nupi haigadra amadi mangonda chele aduga munna sum yengsilabadi kiba masu phawbani aduga marai su yam sangbani sengna hairabada mi hingchabi kaiduni tamangi mabokna karino ne ibunga nui anina hairiba wasibo aigi isu atombagi nupi dusu ibungo anina haiba maong matawduga bu yamna manarine ado ibungo madugi nupi dubo
hauzik mapamda laibo sikrabo nupa amana kaide sibanu daima tha kharagi mamangdagi miyamna pharaga hatkena tanabadai mafam khangdana mangkhrabani mana mayum palu ba yumdugi mapura sikhibaga khar leraga yum dudai sanalupa sen mayam huralaga chenkribani aduga mana yum palu mafamse anakpadadi amata nate magi maramda kaya khangloidaba arapa mafamda ngaktani adubu misu loina pangbana dabanina mana kayam kuina lotkani hekda khangnarakpanidana nupa amana amu ma haujiksu mafam amada lotlaga leidi leramgani singkhraba nupini natai jadradi nupa apangba ma pharaga leirambasu yaribani mapuraba ahumdo mi aphaba apangba ngaktani mana moithem tawraga pharaga leishilibado ado imagi mau hairibado oiramdana ne muna thigatpiyuko nupidugi haktakta mama mapa machil manau singdo ikaiba awaba taba hemandana mamaga mapaga thauri yalaga sikribane machil manau su hu charaga punna sikribane khangde mana bo hek leiruba yumda adum tumme haisini tomangi mabokna adudi ma asengbagi su hingchabi ni ne oh soidedana aigi isu atombasu ma hek lobadai mamai mami ka kainom tawre buzu basu male isausu mathanda panglang dalangi nupigi phanek phauba numidang da tumina ka surabani mi adudi ibungo ani na hairiba hingchabi nupido soidana oirani adudi ai hauji kaidogani nupa ani duna ima sumaina tawrsi aikhoi ani ngasi simadi ima hoida saklotuna leijarake aduga nupido aikhoi na hairiba hauji phadawgi koithi thiba nupidura habado amuk yengke karigumbo oiram labadine ima karimata wabigano nasa ani na phana basinjage tawbotobo ima na karimata khangdaba saduna hana gumna magi mamangda adum leibiyo nupa ani duga tomangi mapokada wari sana tumina saklotuna tomangi maboki yumda laklami aduga thongnawdagi pomsanabina mapanda tholakpa ngaiduna tumina yengduna leirami pomsanabidi karimata khangdabanina mapanda tholakpada nupa ani duna ubadagi moina hairiba nupi yaitambidu oire haba chapchabi khanglami aduga nonganbaga nupa ani do mamlingaida yumda amuk hankhirami asamna chayol amagi matungdadi pomsanabi ado wakhal ama tawri aibu handak marakse mangha inung nungaitida san manga kaklaga I khara tham haudong mako khara charam hangoi phulaga mahi khara tham jutchaba mang amate hek mangdeda sumaina mang nungaita base aigi aphabadi oigandabani se aduna aibu mau ahum sigi sana lupane inem ikugi sen lolaga thamlibadune huralaga arapa mafam amada amuk chen khrsirane aduga aigi handaki nupa simadi hek nungsirene aduna ma hunchek lamlaga su chaningdriba adai lairi hanubi se hanaga manade phatkidraba mana aingonda hadak noni se yam luna bu tawrakline magi luna tawrak pasina hena aingonda khudong thidoba male mai maung matause ai samsingnare aduna horel ahing nongalam daida yom sigi areiba pumba sanaga senga loina huralaga ai chen khrage haibaga tawbaga nongalam dagi matam mi singna bom launa taraga tumba matamda pomsanabi mau ahumdugi kakada tumina maning thong phakaiduna tumina tapna changduna areiba sanaga senga huralami yom sigi mi singsu mabuk mapau loina phabanina karisu khanadana sanaga sengado laina thamlami aduna pomsanabina huranbada yamna waba haibadu oiramde akwanbadadi mabogi kada amuk changlaklami aduba tomangi maboktudi pomsanabina kari tawrakani khanbada tumbaga yadaba makhai phamungda hiptuna leirami hanubi adu pomsanabina hek ubaga sanaga rairi masigi hanubisa mangak samsim metlaga hana amukta halamkhige asuk yamna nungsidaba hanubi sibu aina karigi lemna tharamdoino adudi hekta metlageda tomangi mabokna nangdi sida kaidawriba masi hanubi sidi tumdine adoirasu hatlage he nine he ai sire ne he masi matabak sida kauge he masi
Hanubiduna pomsanabigi mathabakta haijindana kaurakpaduna pomsanabi phamungdagi pairaga thongjil yongna tarami. Sortinge sortinge ai sortinge yo ayo ima masigi hanubisidi mapangal yamna kalliba jani dana kamdawiya mawa sabi hingchabi yaitambiya nangi matam ngasidi suredana isusa ibungo mau launi henoibo hingchabi pharene hanubisidi ai maramda loina khanglamledana aina khanbadu chumleba adu oirabadi nangdadi halaga chenkrage nang is amuk songsil en he masi kitang leithok haudrabadi ai soidina sirani Hanubi leithoki baga pomsanabina songsilakpado kangtholda oina yeisinduna turami khangbra nang aibu hanubini na ushidriye ayo kokaire sidi yaroi ai chen haurage chen kidawrin he ra mo khwang sida songsilaga hekta kolaga pharage da noibu laune he hingchabi si chen kidawrin he khwang da kongano thado hanubi nangbo hanubina kana kon khibana pomsanabi chenba ngamkhidre aduga macha mamu masu sing loina chensilaktuna pomsanabi bu pharaga punduna thamlami aduga nongan baga lekai gi mi mayam su kaurami haujiti toman pomsanabi gi maramda khanglabasu matu nungsibani na mathanda pangkap ta kaptuna leirami ngai hak leiraga pomsanabi na mayum paluba yum gi misu magi khulgi misu mayam laktuna pomsanabi gi maramda asengba wari pumba loina hairamlaga pomsanabi bu phaduna pukhirami aduga pomsanabi bu mi singaduna mai tharaga su hat khirami toman matam khadi yamna warami adubu chahi amagi matungdadi mabokna nabi aphabi ama koihi thiduna luhongbi badagi tomal wakhal tana mama mapa mabok machil manaw amadi matai masinga punna amuk chaminaduna nungain laikhirami